Tidak lepas pergi mengaji dari rumah ke pasar Minggu. Kalau udah jadi pejabat, kudu tepati janji. Jangan kita lama nunggu, ya kan? Be, katanya nggak tepati janji, Be. Abang tenang-tenang aja. Nih, pemimpin kita, Bang, udah ganteng, nggak sombong lagi, Bang. Jadi bicara janji sih, abang tenang-tenang aja. Naik kereta duduk di gerbong dari Slipi sampai Bekasi. Nih, Babe Joding orangnya nggak sombong. Lagi ngitung duit, orang lewat dia kasih. Kasih duit, Bang. Dikasih lewat. Kasih lewat doang juga bisa. Jadi bagaimana, Bang? Apa nih Babe Joding udah bisa duduk di singgasana ini, Bang? Waduh, tar dulu, Bang. Kalau Babe Haji mau langsung naik ke panggung, tar dulu, Bang. Kenapa, Bang? Asal abang tahu aja, Bang. Dari Muara sampai Bekasi banyak berjejer tukang batu. Di setiap daerah, Bang, tentu punya tradisi. Nah, di mari tradisinya palang pintu. Bang, ini 2017, besok mau 2018. Kini hari masih ngomongin palang pintu, masih ngomongin budaya juga. Wah, abang kagak tahu. Dia nggak tahu. Abang orang Betawi. Tentunya. Bang, kalau abang orang Betawi, Bang, abang pasti tahu, Bang. Buaya di situ mencari makan, dia melatah di waktu pagi. Budaya palang pintu kudu kita lestarikan. Kalau bukan kita, orang Betawi, siapa lagi? Betul. Ya, kalau begitu kita setuju ya. Jadi bagaimana, Bang, syaratnya biar Bapak Jody bisa langsung naik ke atas panggung? Bang, kalau syaratnya, Bang, pasti, Bang. Babe Haji Oding tentunya kan orang Betawi, Bang. Iya. Saya pengen lihat, Bang, yang namanya orang Betawi, Bang, bisa main pukul dua pukul. Oh, Bagaimana ini, Pak? Bang, gila-gila aja. Kan Bapak Haji Odi udah rapi. Bang, di mana-mana juga, Bang, yang namanya pejabat pasti rapi. Pan abang doang yang mukanya demok. Bang, kue jandul dipotongnya lurus, taruh di piring-piring tatakan. Nah, kalau Bang Haji Odi sampai buka jus, ntar bajunya bisa berantakan. Lu bawa baju ganti nggak? Iya juga. Jadi siapa, Bang, yang mau buka jurus? Nih Bang, Dina ada Bebe Haji Oding, Bang, yang akan buka jurus. Wah, coba, Bang, ayo main lihat, Bang. Cara ngikatnya aja, Bang, masih begini. Agak sembarangan, Bang, ada ilmunya. Bang, beli pita di Tangerang, pita di bawah sampai di Bitung. Bang, pasang mata biar sekarang ini jurus di sana Bitung. Ada lagi? Bang, ikan patin di dalam gelas mau buang kali ke bawah harus dilatih biar jelas jurusnya mau buka jurus. Ini baju lurus. Lihat ini, Bang.